Chapitre 10 L'harmonie. Nous serions tentés de dire que ce sont là des imaginations, d'incroyables miracles. Mais en fait, c'est très simple. Il n'y a pas de miracle. Il y a une vaste harmonie qui gouverne le monde avec une précision et une délicatesse aussi grandes dans la rencontre des atomes et le cycle des floraisons et le retour des oiseaux migrateurs, que dans la rencontre des hommes et l'éclosion des événements à cette croisée du temps. Il y a un vaste, unique mouvement, dont nous nous sommes crus séparés parce que nous avions dressé nos petites guérites mentales aux frontières de notre compréhension, et des pointillés noirs sur la douceur d'une grande colline terrestre, comme d'autres avaient dressé leur territoire de chasse, et les mouettes, leurs archipels blancs sur les eaux brisées d'écume. Et parce que nous avions mis ces œillères, ou d'autres, pour nous garder de la grandeur redoutable de nos terres, posé ces barrières de nains pour exploiter notre petit arpent, la petite vague d'énergie prise au piège de nos lignes, les petites lucioles dorées, ou moins dorées, saisies au filet de notre intelligence, la petite note captée à la trop grande harmonie, nous avons pensé que le monde se conformait à nos lois, ou du moins nos lois à la sagesse véridique de nos instruments et de nos calculs, et que tout ce qui excédait ce quadrillage du monde, ou filait entre les mailles, était impensable ou inexistant, miraculeux, hallucinatoire. Et nous nous sommes pris à notre propre piège, et par une gracieuse obligeance, qui reste l'un des plus puissants mystères peut-être à élucider, le monde s'est mis à ressembler à nos dessins d'enfants savants, nos maladies à suivre la courbe du docteur, nos corps à obéir à la médecine prescrite, nos vies à engrainer le sillon voulu entre deux murailles d'impossibilité, et même nos événements à s'incliner devant nos statistiques et devant notre pensée des événements. En fait, le monde s'est mentalisé d'un bout à l'autre et de fond en comble. La pensée est le dernier mage sur la liste chronologique, après le chaman mongolien, l'occultiste thébain ou le sorcier bantou. Reste à savoir si notre magie est meilleure que les autres. Mais magie, c'en est une, et nous ne connaissons même pas encore tout son pouvoir. Mais, en vérité, il n'y a qu'un pouvoir, qui se sert tout aussi bien d'une amulette, d'un yantra tantrique ou d'une incantation, que d'une équation du second degré, ou même de notre simple petite pensée futile. Que voulons-nous? Telle est la question. Nous manipulons la pensée n'importe comment. Généralement, même, nous ne la manipulons pas. Elle nous manipule. Nous sommes envahis par un millier de pensées inutiles qui traversent et retraversent notre place intérieure, automatiquement, futilement, 10 fois, 100 fois, le temps de descendre un boulevard ou de monter les escaliers. C'est à peine une pensée. C'est une sorte de courant pensant qui a pris l'habitude de suivre quelques-unes de nos convolutions et circonvolutions, et selon nos goûts ou nos penchants, ou notre hérédité, notre milieu, se teinte d'une couleur plus ou moins neutre, plus ou moins chatoyante, et se traduit par des mots préférés ou coutumiers, des philosophies bleues ou grises dans une langue ou une autre. Mais c'est un même courant qui passe partout. C'est la mécanique mentale qui tourne et vire, et malaxe sempiternellement un même degré ou une même intensité du courant général. Cette activité voile tout, enveloppe tout, omnubile tout de son nuage épais et collant. Mais le chercheur du Nouveau Monde a fait un pas en arrière de cette mécanique. Il a découvert cette petite clairière silencieuse, derrière. Il a allumé un feu de besoin au centre de son être. Il promène partout son feu avec lui. Et tout est différent pour lui. Il commence à voir le fonctionnement mental clairement, désobnubilé dans sa petite clairière. Il assiste au grand jeu. Il découvre pas à pas les secrets de la magie mentale, qu'il faudrait peut-être appeler l'illusion mentale. Mais si c'est une illusion, elle est très efficace. Et toutes sortes de phénomènes commencent à se livrer à son observation, un peu en pagaille, par petits flux réitérés, qui finissent par faire un tableau cohérent. Plus il voit clair, plus sa prise augmente.
Cette clarté est progressive, mais il ne cherche pas à voir clair si l'on peut dire, car chercher, c'est encore risquer de mettre en branle les vieux processus, de prendre la mécanique pour lutter contre la mécanique, sa main droite pour maîtriser sa main gauche. Et, de plus, nous ne savons même pas ce qu'il faut chercher, ni trouver. Si, au départ, nous avons une idée, nous irons seulement dans le sens de cette idée, un peu comme le médecin qui s'enferme, et le malade, dans son diagnostic. Nous dressons des murs d'avance, un piège pour ce qui est impiégeable. Ça se donne, ou ne se donne pas, c'est tout. Le chercheur, peut-être faudrait-il dire simplement l'aspirant à naître, ne se préoccupe pas d'arrêter la mécanique. Il se préoccupe seulement de son feu. Il fait brûler son feu. Il est centré sur ce besoin au fond, ce poignant appel d'être au milieu de la grande dérive. Cette soif presque douloureuse dans le désert des choses et des êtres, qui passe, et des jours qui tournent comme s'ils n'existaient pas. Et son feu brûle, il grandit. Et plus il grandit, plus il dévore la mécanique, dissout le nuage, les pensées vaines, fait place nette dedans et alentour. C'est la naissance de la petite clairière. C'est le commencement d'une petite coulée claire qui semble vibrer derrière sa tête, serrer sa nuque, parfois même presser solidement. Puis il apprend à laisser couler ça à travers lui, à ne pas bloquer le passage en résistant, à se faire souple, poreux. Il laisse la coulée l'emplir, la petite vibration claire qui continue, et semble couler sans trêve, comme une petite chanson sourde qui l'accompagne, comme un rythme qui monte et va sans fin, comme deux ailes d'oiseaux légères qui battent par son azur intime et le portent partout, et font comme une douceur de vue tranquille, comme si la vie s'éloignait, s'élargissait, s'enfonçait dans un infini clair où vibre seulement ce rythme, seulement cette cadence douce et légère et transparente. Et tout commence à devenir extraordinairement simple. Dans ce silence en lui, un silence qui n'est pas vide, qui n'est pas l'absence de bruit, pas l'atonie d'un blanc froid, mais l'ampleur lisse du large, le comble d'une douceur qui l'habite et n'a pas besoin de mots, ni de pensée, ni de compréhension. C'est la compréhension immédiate, l'embrassement de tout, le là tout de suite et absolu. Et qu'est-ce qui manque? Le chercheur, le naissant, commence à voir le jeu du mental. Et d'abord, il voit que ses pensées, 1001, grises ou bleues, ou plus légères, ne sortent vraiment d'aucun cerveau, qu'elles flottent dans l'air, si l'on peut dire, que ce sont des courants, des vibrations qui se traduisent en pensées dans nos têtes lorsque nous les captons, comme les ondes se traduisent en musique ou en mots ou en images dans nos télévisions, et que tout bouge, se meut, virevolte à des niveaux différents et coule universellement par-dessus nos petites frontières bigarrées, pris en anglais, en allemand, en français. Coloré de jaune, de noir ou de bleu selon la hauteur de notre antenne. Rythmé, brisé, éparpillé en poudre de pensées microscopiques selon notre niveau de réception. Musical, grinçant, désordonné, suivant notre clarté ou notre complication. Et lui, le chercheur, l'écoutant, il n'essaye pas de prendre ici ou là, pas de tourner les boutons de sa mécanique pour saisir ceci ou cela. Il est à l'écoute de l'infini. Il est tourné vers une petite flamme au centre, si douce, si pleine, sans trouble et sans vouloir. Il n'a besoin que d'une chose, que cette flamme brûle et brûle encore qui l'emplit. Que cette coulée passe et passe encore par sa clairière, sans mots, sans sens mental, et pourtant pleine de sens et de tous les sens, comme si c'était la source même des sens. Alors, parfois, sans qu'il y songe ou qu'il le veuille, quelque chose vient frapper, une petite vibration, une petite note qui tombe sur ses eaux tranquilles et qui dessine tout un train d'ondes. Et s'il se penche un peu pour voir, s'il se tend vers ce remous, ou vers cette note légère, ce point d'appel, cet accroc dans son étendue d'être, une pensée naît, un sentiment, une image, une sensation,
comme s'il n'y avait pas de frontière entre ce mode de traduction ou un autre. C'est simplement quelque chose qui vibre, un rythme plus ou moins clair, une lumière plus ou moins pure qui s'allume en lui, une ombre, une lourdeur, un malaise, parfois une petite fusée scintillante, dansante, légère comme une poudre de soleil sur la mer, une éclosion de tendresse, un sourire qui passe. Parfois, un grand rythme grave qui semble monter du fond des âges, immense, poignant, éternel, et faire comme un unique chant sacré du monde. Ça coule tout seul. Il n'est pas besoin de penser ni de vouloir. Il est simplement besoin d'être et d'être encore, et de brûler à l'unisson d'une seule petite flamme qui est comme le feu même du monde. Et quand c'est nécessaire, juste une seconde, une petite note vient cogner à son carreau, et c'est exactement la pensée juste, l'impulsion de l'acte voulu, le détour à droite ou à gauche qui va ouvrir un sentier inattendu et tout un train de réponses et de croisements nouveaux. Alors, le chercheur, l'ardent, comprend intimement l'invocation du chantre védique d'il y a 5 ou 6 000 ans. Ô feu, que soit créée en nous la pensée juste qui jaillit de toi. Mais les fausses pensées sont aussi une étonnante source de découverte. Et à vrai dire, de plus en plus, il s'aperçoit que cette sorte de distinction est dépourvue de sens. Qu'est-ce qui n'est pas notre bien, finalement? Qu'est-ce qui ne tourne pas, toujours, en notre plus grand bien? Les faux chemins font partie du bon et préparent une voie plus large, une vision plus complète de notre indivisible domaine. La seule fausseté, c'est de ne pas voir. C'est la vaste grisaille des terra incognita de nos cartes bornées. Or, nous avons bien borné nos cartes. Ces pensées, ces sentiments, ces réactions, ces désirs, nous les avons attribués au petit Rhône qui coulait sur nos terres, à nos Loirs bien dressées et flanquées de châteaux forts. Et en effet, ils ont pris l'habitude de couler par ces canaux, de cascader ici ou là, de bouillonner un peu plus bas ou de s'étaler dans nos vasières. C'est une très vieille habitude qui ne date même pas de nous ni du singe, ou c'est une habitude à peine plus récente qui remonte à notre école, nos parents ou au journal d'hier. Nous avons frayé des chemins et le courant passe là. Il y passe très obstinément. Mais pour le chercheur démécanisé, les méandres et les points d'irruption commencent à devenir plus visibles. Il commence à distinguer divers niveaux dans son être, divers centres de coulée, et quand le courant passe au plexus solaire ou dans la gorge, les réactions ou les effets sont différents. Mais surtout, il découvre avec étonnement que c'est un seul et même courant partout, en haut, en bas, à droite ou à gauche, et que ce que nous appelons pensée ou désir, volonté, émotion, sont diverses infiltrations d'une seule et même chose, qui n'est ni une pensée, ni un désir, ni une volonté, ni rien de tout cela, mais un filet, une goutte, une cataracte d'une même énergie consciente qui entre ici ou là, par nos petites Loirs ou nos Styx bourbeux, et fait un désastre ou un poème, un frémissement de 1000 pattes, une révolution, un évangile ou une pensée vaine sur le boulevard. Nous pourrions presque dire à volonté. Tout dépend de la qualité de notre ouverture et de son niveau. Mais le fait fondamental, c'est que nous sommes en présence d'une énergie, c'est-à-dire d'un pouvoir. Et nous avons là, très simplement, tout simplement, la formidable source de tous les changements possibles du monde. C'est comme nous voulons. Nous pouvons nous brancher ici ou là, faire une harmonie ou une cacophonie, mais rien n'empêche. Pas une seule circonstance du monde, pas un seul événement fatidique, pas une seule loi soi-disant inéluctable, que nous tournions l'antenne ici ou là, et que nous changions ce flot bourbeux et catastrophique en une coulée limpide, instantanément. Il s'agit de savoir où l'on s'ouvre. Et à chaque moment du monde, en chaque seconde, chaque abominable circonstance, chaque prison où nous nous sommes enfermés vifs, nous pouvons, un instant, dans un seul cri d'appel, une seule trouée de prière, un seul regard vrai, une seule flambée de la petite flamme dedans, renverser tous nos murs et renaître de fond en comble. Tout est possible, parce que ce pouvoir-là, c'est la suprême possibilité.
Mais si nous croyons seulement en notre petit Rhône ou notre petite Loire, évidemment c'est sans espoir. Or, nous croyons passionnément, millénairement, en la vertu de nos vieux circuits. Et ils ont un formidable pouvoir aussi, celui de l'habitude. Et c'est étrange car c'est apparemment aussi solide que du béton armé, aussi convaincant que toutes les vieilles raisons du monde, les vieilles habitudes de couler dans un sens ou un autre, aussi irréfutable que la pomme de Newton, et pour l'œil qui commence à se dessiller, aussi insubstantiel qu'un nuage. On souffle dessus, et ça tombe. C'est l'illusion mentale, la formidable illusion qui nous aveugle. Pour le chercheur, l'illusion se démystifie à petite dose, par petites touches élusives, mais qui se répètent, en de toutes petites expériences qui le tentent d'ouvrir un œil et d'essayer, après tout. Mais il faut essayer bien souvent avant de trouver le levier. Il faut se tromper interminablement, suivre les vieux circuits erronés pour démasquer les pouvoirs faux. Comme toujours, l'expérience se situe dans le microscopique quotidien. Et il découvre le pouvoir de la pensée. Plus exactement, il découvre la valeur d'énergie qui se traduit par une toute petite pensée futile, en apparence, qui passe et entre, comme ça, comme dans un moulin. Il est clair, il est bien centré dans son feu, porté par sa cadence, puis, par habitude, il rouvre la mécanique, arrête son regard ici ou là, laisse tout ce train d'ondes déclencher de vieux réflexes, ouvrir ce clapet, presser sur ce bouton et sillonner en un éclair tout un réseau qui se met à vibrer de proche en proche, soulever une réponse là, un désir ici, une crainte un peu plus loin. Le vieux circuit est rallumé. Il retrouve une vieille appréhension, une angoisse, une crainte, un défaitisme sans cause. En fait, on dirait vraiment un circuit de la souffrance. Et s'il regarde cette microscopique catastrophe, qui n'est rien, qui est un souffle qui passe, s'il y ajoute le poids d'une réflexion, pas même d'une réflexion, d'un simple regard qui s'attarde, voici que la petite ébullition se gonfle, se cramponne, s'installe. On dirait une toute petite bulle de pouvoir vivant, peut-être pas plus grosse qu'une mouche, mais qui colle. Et le plus remarquable, c'est qu'elle est douée d'une force de propulsion indépendante. Elle va à son but obstinément, mécaniquement, automatiquement. Et sous les yeux surpris du chercheur, qui est resté assez clair pour suivre tout le mouvement dans le détail, 2 jours, ou 2 heures, ou 2 minutes après, apparaissent dans les faits le résultat de son appréhension ou de son désir, de sa pensée futile. Il se tord le pied par hasard, il tombe sur la vieille rencontre, reçoit la mauvaise nouvelle, entre dans le chaos qu'il avait prévu. Tout se ligue, concorde dans le mauvais sens, converge vers cette petite bulle noire ou grise, comme si elle attirait les circonstances et les faits exactement conformes, sympathiques pourrait-on dire, à la qualité de vibration qu'elle émane. C'est comme une opération chimique quasi instantanée. Cette goutte de tournesol va tourner tout en rouge ou en bleu ou en noir. C'est le phénomène exactement inverse de la pensée juste qui fait jaillir la circonstance favorable. On dirait presque une microscopique magie. Et en effet, c'est une magie. 10 fois, 100 fois, le chercheur recommence l'expérience. Alors il commence à ouvrir des yeux très intéressés. Il commence, à travers une minuscule expérience, à se poser un formidable pourquoi. Oh, les secrets du monde ne sont pas cachés dans le tonnerre et les flammes. Ils sont là. Ils attendent un simple regard consentant, une simple façon d'être qui ne dresse pas à chaque minute ces barrières habituelles. C'est possible, c'est impossible, c'est tu ne peux pas, tu ne dois pas, c'est mais et encore mais, ces inéluctabilités et tout le train de ces lois de fer, ces vieilles lois d'homme animal qui tournent en rond dans la cage bâtie de ses propres mains. Il regarde autour de lui, et l'expérience se met à se multiplier, comme si elle lui était jetée à la figure, comme si ce simple petit effort de vérité soulevait une innombrable réponse,
précipiter les circonstances, les rencontres, les démonstrations, comme pour lui dire « tu vois, c'est comme ça ». Une indicible conscience pose son doigt de lumière sur chaque rencontre. Le vrai tableau émerge derrière les apparences. Une touche de vérité ici allume la vérité semblable dans chaque chose et dans chaque mouvement. Et il voit. Il ne voit pas des miracles, ou plutôt, il voit de sordides petits miracles aveuglément concoctés par d'aveugles magiciens. Il voit de pauvres humains par centaines qui tissent la jolie bulle, qui la gonflent patiemment, inlassablement, ajoutent chaque jour leur petit souffle de défaite ou de désir ou d'impuissance, leur miasme de doute de soi, leur petite pensée délétère, qui tendent et choient la bulle irisée de leur connaissance et de leur petit triomphe, la bulle implacable de leur science, la bulle de leur charité ou leur vertu. Et ils vont, chacun prisonnier d'une bulle, enfermés dans le réseau de force qu'ils ont soigneusement tissé, additionnés, entassés jour après jour. Chaque acte est la résultante de cette poussée-là, chaque circonstance l'obscure gravitation de cette attraction-là, et tout se meut mécaniquement, inéluctablement, mathématiquement, comme nous l'avions voulu, dans une petite bulle noire ou jaune, ou vermoulue. Et plus on se débat, se tend, cogne, tire cette force dedans pour briser la paroi jolie ou moins jolie, plus elle se durcit, comme si notre ultime effort venait encore lui apporter une ultime force. Et on se dit victime des circonstances, victime de ceci, victime de cela. On se dit pauvre, malade, infortuné. On se dit riche, vertueux et triomphant. On se dit un millier de choses sous un millier de couleurs et de bulles. Il n'y a rien de tout cela. Pas un riche, pas un pauvre, pas un malade, pas un vertueux ni une victime. Il y a quelque chose d'autre. Oh, radicalement autre, qui attend l'heure. Il y a un Dieu secret qui sourit. Et la bulle grandit. Elle couvre des familles, couvre des peuples, des continents, prend toutes les teintes, toutes les sagesses, toutes les vérités et les enrobe. Il y a ce souffle de lumière, cette note de beauté, ce miracle de quelques lignes enfermées dans une architecture ou dans une géométrie. Cet instant de vérité qui guérit et qui délivre, cette jolie courbe de nos yeux qui, un moment, relie cet astre à ce destin. Cet asymptote et cette hyperbole, cet homme et cette chanson, ce geste et cet effet. Puis viennent d'autres hommes, des hommes par milliers, qui viennent souffler, gonfler la petite bulle, faire des religions roses et bleues et perpétuelles, des saluts infaillibles dans la grande bulle, des sommets de lumière qui sont la somme de leurs petits espoirs multipliés, des abîmes d'enfer qui sont l'addition de leurs craintes choyées, qui viennent ajouter cette note et cette idée, ce grain de connaissance et cette minute de guérison, cette rencontre et cette courbe, ce moment d'efficacité sous la poudre des myriades de galaxies, et qui dressent leur temple noir, leur temple jaune, leur temple polychrome, qui font des médecines indubitables sous la grande bulle, des sciences irréductibles, des géométries implacables, des courbes de maladie, des courbes de guérison, des courbes du destin, et tout tourne et vire sous la grande bulle fatidique comme le médecin l'a voulu, comme le savant l'a voulu, comme cette minute de coïncidence, parmi l'innombrable myriade des lignes de l'univers, en a décidé pour l'éternité des temps. Nous avons pris une minute du monde, et nous en avons fait la loi sublime. Nous avons saisi une étincelle, et nous en avons fait la grande lumière d'électrum, qui nous aveugle et nous suffoque dans la grande bulle mentale. Il n'y a rien de tout cela. Pas une loi, pas une maladie, pas un dogme médical ou scientifique, pas un temple de vrai, pas une courbe perpétuelle, pas une seule destinée sous les étoiles. Il y a un formidable hypnotisme mental, et derrière, loin, loin derrière, et pourtant là, tellement là, immédiatement là, quelque chose d'imprenable, insaisissable par aucun piège, inenfermable par aucune loi,
invulnérable à toutes les maladies et tous les hypnotismes, insauvable par nos saluts, insouillé par nos péchés, insouillé par nos vertus, libre de toutes les destinées et toutes les courbes, de toutes les bulles dorées ou noires, un pur oiseau infaillible qui peut refaire le monde en un clin d'œil. On change de regard et tout change. Fini la jolie bulle. C'est là, si nous voulons. Quand la bulle éclate, on commence à entrer dans le surhomme. On commence à entrer dans l'harmonie. Oh, elle n'éclate pas par nos efforts. Elle ne cède pas par une somme de vertus et de méditation qui, au contraire, viennent durcir encore la bulle, la colorer d'un si joli brillant, d'une lumière si captivante qu'elle nous captive en effet. Et nous sommes encore plus solidement prisonniers que la bulle est plus belle, plus captifs de notre bien que de nos maux. Il n'y a rien de plus solide au monde qu'une vérité prise au piège. Elle change le piège en paradis forcé. Mais la vérité, la grande vérité, l'harmonie belle, ne se laisse pas prendre à nos traquenards. Elle n'a que faire de nos vertus, ni de nos mérites entassés, que faire de nos capacités géniales, ni même de nos petitesses obscures. Et qui est grand, qui est petit et obscur, ou moins obscur, sous la dérive des galaxies qui sont comme la poussière d'un grand soleil? La vérité, l'ineffable douceur des choses et de chaque chose, le cœur vivant des millions d'êtres qui ne savent pas, ne demande pas que nous devenions vrais pour nous livrer sa vérité, et qui pourrait devenir vrai, qui pourrait devenir autre qu'il n'est. Que pouvons-nous en vérité? Nous pouvons la misère et la peine à satiété. Nous pouvons la petitesse et encore la petitesse. L'erreur qui se part d'un grain de lumière, la connaissance qui trébuche dans ses propres fondrières, le bien qui est l'ombre lumineuse de son mal secret, la liberté qui s'enferme dans son propre salut. Nous pouvons souffrir et encore souffrir, et même notre souffrance est un délice secret. La vérité légère échappe à nos lacets obscurs ou lumineux. Elle court, elle souffle avec le vent, elle cascade avec la source, cascade partout car elle est la source de tout. Elle murmure même au fond de notre mensonge, cligne un œil dans notre obscurité et se moque. Elle nous tend ses pièges légers, si légers que nous n'y voyons rien, nous fait 1000 signes à chaque instant et partout, mais si fugaces, si inattendus, si contraires à notre habitude de voir, si peu sérieux que nous passons à côté. Nous n'y voyons que du feu, ou nous mettons dessus une belle étiquette pour la prendre à notre magie. Et elle se moque encore. Elle joue à notre magie. Elle joue à notre souffrance et à notre géométrie. Elle joue aux 1000 pattes et aux statisticiens. Elle joue à tout. Elle joue à ce que nous voulons. Et puis, un jour, nous ne voulons plus vraiment. Nous ne voulons plus rien de tout cela, ni de nos misères dorées, ni de nos lumières captives, ni de notre bien, ni de notre mal, ni de tout cet arroi polychrome où chaque couleur se change en l'autre, l'espoir en désespoir, l'effort en contre-coup, le ciel en prison, le sommet en abîme, l'amour en haine, et chaque victoire arrachée en défaite nouvelle, comme si chaque plus tirait son moins, chaque pour son contre, et tout allait indéfiniment en avant, en arrière, à droite, à gauche, cogné contre le mur d'une même prison, blanche ou noire, verte ou brune, dorée ou moins dorée. Nous ne voulons plus de tout cela. Nous sommes seulement ce cri de besoin au fond, cet appel d'air, ce feu pour rien, cette toute petite flamme inutile qui va avec nos pas, va avec nos peines, qui marche et marche dans la nuit et dans le jour, dans le bien et dans le mal, dans le haut et dans le bas, et partout. Et voici que ce feu est comme notre goutte de bien dans le mal, notre grain de trésor dans la misère, notre lueur dans le chaos, le tout ce qui reste d'un millier de gestes et de lumières qui passent, le tout petit rien qui est comme tout, la minuscule chanson d'une grande misère qui va. Nous n'avons plus de bien, plus de mal, plus de haut, plus de bas, plus de lumière, plus d'obscurité, ni de demain, ni d'hier. C'est tout pareil. C'est misérable en noir et blanc.
Mais nous avons ce tout petit feu qui va, ce demain d'aujourd'hui, ce murmure de douceur au fond de la peine, cette vertu de notre péché, cette goutte d'être chaud dans le haut et dans le bas, dans le jour et la nuit, dans la honte, dans la joie, dans la solitude et la foule, l'approbation, la désapprobation, c'est tout pareil, ça brûle, ça brûle. C'est demain, c'est hier, c'est maintenant et toujours. C'est notre unique chanson d'être, notre petite note de feu, notre paradis d'une petite flamme, notre liberté d'une petite flamme, notre connaissance d'une petite flamme, notre sommet de flamme dans un trou d'être, notre immensité d'une toute petite flamme qui chante, on ne sait pas pourquoi. C'est notre compagnon, notre ami, notre femme, notre porteur, notre pays. C'est. Et c'est bon. Alors on lève la tête, un jour, et puis il n'y a plus de bulle. Il y a ce feu qui brûle doucement, partout, et qui reconnaît tout, qui aime tout, qui comprend tout, et c'est comme un ciel sans histoire. C'est si simple qu'on n'y avait jamais pensé. C'est si tranquille que c'est comme un océan dans chaque goutte, si souriant, si clair, que ça passe à travers tout, ça entre partout, ça se glisse partout, ça joue ici, joue là. C'est transparent comme l'air, c'est comme un rien qui change tout, et c'est peut-être tout. Alors, on est dans l'harmonie du nouveau monde. Cette harmonie, des poètes, des sages l'ont touchée, de rares musiciens l'ont entendue et tenté de traduire quelques notes de cette immensité de chant. Elle coule là-haut, sur les sommets de la conscience. C'est un rythme qui va sans fin, sans haut ni bas par des éternités bleues, qui coule et coule comme une joie qui se chanterait elle-même, qui roule son fleuve immense par d'éternelles collines, qui porte ses cailloux d'astres et toutes ses terres et toutes ses mers, qui porte tout dans son éclatante ruée tranquille. Un indicible son qui serait tous les sons et toutes les notes en une fusion de musique, un éclatement doré d'une seule fois, jailli du fond des temps, d'un cri d'amour ou d'un cri de joie. Un pur triomphe qui d'un seul regard a vu tous ces mondes et tous ces âges, et la peine d'un enfant au bord de ce fleuve bleu, et la douceur des rizières, et la mort de ce vieillard, la toute petite tranquillité d'une feuille qui vibre au vent du sud, et d'autres, infiniment d'autres qui sont toujours les mêmes, qui vont et viennent sur le grand fleuve, traversent ici, traversent là, qui passent sans jamais passer, qui grandissent et vont là-bas, vers une grande mer dorée d'où ils étaient venus, portés par un petit rythme du grand rythme, une petite étincelle du grand feu d'or qui ne meurt pas, une petite note persistante qui traverse toutes les vies, toutes les morts, et les peines et les joies. Un ineffable gonflement d'espace bleu qui emplit les poumons comme d'un bol d'air éternel, comme d'une résurrection. Une éclosion de musique partout comme si l'espace était rien que de la musique, rien que du bleu qui chante. Une puissante coulée triomphante qui nous emporte à jamais comme enveloppés dans ses ailes de gloire. Et tout est comblé, l'univers est un miracle. Mais la terre, la petite terre tourne en dessous, tourne dans sa peine. Elle ne sait pas, elle ne voit pas la joie qui la porte et qu'elle est. Car qui pourrait être sans cette joie qui tient tout, sans cette mémoire de joie qui persiste et tire au cœur des êtres et des choses? Moi, la terre, j'ai un pouvoir plus profond que les cieux. Ma douleur solitaire surpasse ces joies roses. Elle est ma rouge semence amère des septuples extases. Mon épaisseur est peuplée d'échos d'une voix lointaine. Par moi, l'ultime finit, brûlant, s'élance, pour toucher l'ultime inconnu de l'infini. L'éternel est brisé en petites vies fugitives, et la divinité, murée dans la pierre et la boue. Et le rythme, le grand rythme, s'est éparpillé, décomposé, pulvérisé pour entrer au cœur de son monde et se faire à la taille du mille-pattes ou d'une petite feuille qui vibre au vent, pour se faire comprendre d'un cerveau, aimé d'un passant. Nous en avons tiré des musiques syncopées, des tableaux multicolores, des joies, des peines, puisque nous ne pouvions plus tenir toute sa coulée sans brisure.
Nous en avons fait des équations, des poèmes, des architectures. Nous l'avons prise au piège de nos machines, enfermée dans une amulette ou dans une pensée, puisque nous ne pouvions plus supporter la pression de sa grande coulée directe. Et nous avons fait des caves, des enfers qui étaient l'absence de ce rythme, le manque du grand bol d'air éternel, l'étouffement du petit homme qui croit seulement en sa peine, seulement en ses boutons de machine et ses murs d'intelligence. Nous avons quadrillé, multiplié, décomposé, atomisé à l'infini, et nous n'y voyions plus rien, nous n'y comprenions plus rien, puisque nous avions perdu le seul petit souffle du grand souffle, le seul petit rayon du grand sens, la petite note qui aime tout, comprend tout. Et comme nous avions tout fermé autour de nous, barricadé dans une coquille, cuirassé dans notre logique pensante, pourvu de casques et d'antennes indubitables, nous avons dit que cette harmonie-là, ce rythme-là, n'existait pas, qu'il était loin, loin, là-haut, le paradis de nos vertus, ou qu'il était le grésillement de nos petites antennes, le songe d'un inconscient collectif, le produit du ver de terre évolué, la rencontre de deux molécules énamourées. Tel le sauvage d'autrefois qui découpait les terres inconnues, nous avons découpé l'espace et le temps, rejeté dans une autre géographie les Ganges et les Eldorados que nous n'avions pas encore franchis, les gais jolis de cette petite rivière-là. Mais ce Gange et cet Eldorado sont là, et bien d'autres merveilles, bien d'autres courants du grand courant. Et tout est là, sous nos pas, si nous ouvrons la petite coquille, et cessons de rejeter au ciel ou aux calendes grecques ce qui chante dans chaque minute du temps et chaque caillou de l'espace. C'est l'harmonie du nouveau monde, la joie du moi plus grand. Elle est là, tout de suite là, si nous voulons. Il suffit d'enlever les œillères. Il suffit d'un vrai regard, un simple regard sur le grand monde. Il suffit d'un petit feu dedans qui brûle toutes les coquilles, et toutes les peines, et toutes les bulles. Car il n'est de peine que d'être enfermé là.